And now, are you ready? Check this out. Bienvenidos. Prepárense a vivir un espectáculo audiovisual que activa tus sentidos. Un concepto vanguardista que lleva a tus eventos a otro nivel. La música, nuestro sistema de audio, video e iluminación inteligente, en conjunto con todo un espectáculo que te transporta a un grado de diversión. Inigualable. Nuestro espectacular show de botargas totalmente en vivo. Nuestro DJ Eddie Luna. Nuestro animador Iván Luna. Saluden a Titi, vamos a tirar. Y el poder de nuestra música hacen de nosotros el mejor concepto en sonidos. Desde San Francisco, Soyaniquilpan, Estado de México, los hermanos Luna traen para ti. Sonido Gasparín. Sonido Gasparín. Y este es el estilo y el sabor. Sonido Gasparín. Sonido Gasparín. Bienvenidos. Aquí damos inicio.